Yan guys. Yan guys, nilagay ko na yung cellphone ko dyan guys. Yan, kita nyo naglalakad po ko. At sabay ano ng kawan po namin guys sa guys. Yan guys. Yan, tuloy-tuloy lang guys, oh. Yan. Grabe yung lamunon guys. Yan, kung hindi mo kukunin yan guys, ano yan sa kaon nyo guys. Marikot yan guys. Dapat po malinis po yung kaon guys para maganda tignan. Yan guys, oh.